Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth Gwener y Groglith hwn. Gobeithio eich bod chi gyd yn parhau i gadw yn iach. Gadewch i ni ddechrau gyda gweddi. Gweddïwn. Arglwydd ein Duw, a anfonaist dy fab i farw drosom ni ar y groes, nertha ni i roi ein holl ymddiried ynddo ef, ac ymwadu trwy ei ras a phob drygioni ac anghyfiawnder, gan sicr gredu bod ei waed ef yn yn glanhau ni oddi wrth bob pechod, trwy Iesu Grist. Amen. Mae'r offerynwyr mewn eiliad yn mynd i ware emyn 5, 2, 4 ar ein cyfer ni. A mi wna i'ch gwahodd chi nawr i droi at eich llyfr emynau a falle canu gyda'r offerynwyr pan fyddan nhw yn mynd trwy y penillion. Dyma'r pennill cynta. Dath ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr i ni. Hen iachawdwriaeth glir aeth dros y cryndir cras, bendithion amod hedd o'r ryfedd ras. Emyn 5, 2, 4. Dioddefaint ein Harglwydd Iesu Grist yn ôl Mathew. Traddododd Iesu Peilat ar ôl ei fflangellu i'w groeshoelio. Yna cymerodd milwyr y raglaw Iesu i'r praetoriwm, a chynnull yr holl fintai o'i gwmpas. Wedi diosg i ddillad, roesont glogyn ysgarlad amdano. Plethasant goron o ddrain a'i gosod ar ei ben, a gwialen ar ei law dde. Aethant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar, henffych well brenin yr Iddewon. Poerasant arno, a chymryd y wialen a'i guro ar ei ben, ac wedi iddynt i watwar, tynasant y clogyn oddi amdano a'i wisgo ef yn ei ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groeshoelio. Wrth fynd allan, daethant ar draws dyn o Cyrene o'r enw Seimon, a gorfodi hwnnw i gario i groes ef. Daethant i le a elwir Golgotha, hynny yw, lle penglog. Ac yno roesant iddo i'w yfed win wedi ei gymysgu â bustl, ond ar ôl iddo ei brofi, gwrthododd ei yfed. Croeshoeliasant ef, ac yna ranasant ei ddillad gan fwrw coelbren, ac eisteddasant yno i'w wylio. Uwch ei ben gosodwyd y cyhuddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen, Hwn yw Iesu, Brenin yr Iddewon. Yna croeshoeliwyd gydag ef ddau leidr, un ar y dde ac un ar y chwith. Yr oedd y rhai oedd yn mynd hibo yn ei gablu ef yn ysgwyd eu pennau ac yn dweud, Ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn tridiau, achub dy hun! Os mab Duw wyt ti, a disgyn oddi ar y groes. A'r un modd, yr oedd y prif offeiriaid hefyd ynghyd â'r ysgrifenyddion a'r henuriaid yn ei watwar ac yn dweud, Fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun, brenin Israel yn wir. Disgynned yn awr oddi ar y groes, ac fe gredwn ynddo. Ymddirieded yn Nuw, boed i Dduw ei waredu yn awr, os yw a'i fryd arno, oherwydd dywedodd, Mab Duw ydwyf. Yr un modd, yr oedd hyd yn oed y lladron a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. O ganol dydd, daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd dri o'r gloch y prynhawn. A thua thri o'r gloch, gwaeddodd Iesu â llef uchel, Eli, Eli, lema sabachthani, hynny yw, Fy Nuw, fy Nuw, pam yr wyt wedi fy ngadael? O glywed hyn, medde rai o'r sawl oedd yn sefyll yno, a mae e'n galw ar Elias. Ac ar unwaith fe redodd un ohonynt, a chymryd y sbwng a'i lenwi â gwir sur, a'i ddodi o'r ar flaen gwialen, a'i gynnig iddo i'w yfed. Ond yr oedd y lleill yn dweud, Gadewch i ni weld a ddaw Elias i'w achub. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel, a bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Siglwyd y ddaear, a holltwyd y creigiau. Agorwyd y bedde, a chyfodwyd cyrff llawer o'r saint oedd wedi huno. Ac ar ôl atgyfodiad Iesu, daethant allan o'u bedde a mynd i mewn i'r ddinas sanctaidd, ac fe'i gwelwyd gan lawer. Ond pan welodd y canwriad, a'r rhai oedd gydag ef yn gwylio Iesu, y daeargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt, a dywedasant, Yn wir, Mab Duw oedd hwn. A boed i fendith yr un Duw hwnnw orffwys ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef. Gadewch i ni weddïo gyda'n gilydd. Ein Duw sanctaidd a thrugarog, nid arbedaist dy fab dy hun, ond i draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Dwg ni at droed croes Calfaria, i weld dy gariad rhyfeddol tuag atom yng Nghrist Iesu. Mawrygwn dy enw sanctaidd, am i ti droi tywyllwch Golgotha yn oleuni i ni. Am i ti droi unigrwydd Iesu ar y pren yn sicrwydd na byddwn ni yn unig byth mwy. Ac am i ti droi ei glwyfau yn foddion i'n hiachau. Meddianna ni a meddwl yr hwn a ddath i'n plith fel gwas ac a, ac a fu'n ufudd hyd angau. Dyro i ni i lawenydd ef yn barhaus. Maddau dithau ein beiau ninnau i gyd, o Dduw. Boed i ni bwrw ein byrdwn wrth droed y groes, a chanfod yn y fan honno faddeuant, faddeuant lwyr oddi wrth yn pechodau. Bydd gyda yn ffrindiau ni, a'n cymdogion, a'n cyd-aelodau ar yr ŵyl arbennig yma. Rŷn ni'n cofio y rhai sydd ymhell a'r rhai sydd yn agos, yn enwedig y rhai sydd yn anghenus. Cymer hwythau, o Dduw, a boed i'r un y groes fod yn gyfrwng bendith iddyn nhwthe a ninnau gyda nhw. A myn i ofyn y pethau yma i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Fe'ch gwahoddaf chi yn awr i gyd weddïo Gweddi'r Arglwydd gyda mi, wrth i ni ddweud gyda'n gilydd y geiriau adnabyddus yna a ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wrth i ni droi felly gyda'n gilydd at fwrdd y cymun, fe wna i wahodd i chi i ymuno i ganu emyn 490. A chofiwch, yn pwrpas ni fan hyn y bore yma o rannu y cymun gyda'n gilydd yw bod cyfle i chithe hefyd gartref i gymryd bara ac ychydig fach o win neu jiws neu o ddŵr, beth bynnag sydd gyda chi yn gyfleus er mwyn i ni gael cyd gymuno. Felly wrth i ni ymgasglu o amgylch y bwrdd, dyma eiriau Elfed yn emyn 490. Draw, draw ymhell mae gwyrddlas fryn, tu fas i fur y dref, lle'r hoeliwyd Iesu annwyl gynt o'i fodd i'n dwyn i'r nef. Emyn 490. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Fe'i harchollwyd am ein troseddau ni, a'i glwyfo am ein hanwireddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleision ef y cawsom ni iachâd. Trown felly at y bwrdd. Meddai Iesu, Dewch ataf fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddaf fi orffwystra i chwi. Ma fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ni fwriaf allan byth mo'r sawl sy'n dod ataf fi. A mae'n addas ein bod ni, yn enwedig ar Wener y Groglith, yn gwrando geiriau sefydlu y swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd yr hyn hefyd y draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torrodd a dywedodd, Hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymrodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn pob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Swper yr Arglwydd yw'r wledd hon. Felly, lle bynnag yr ŷn ni, y mae croeso i bawb sy'n caru'r Arglwydd Iesu ymuno nawr o amgylch ei fwrdd ef. Y bara yr ydym yn ei dorri, onid cyd gyfranogiad o gorff Crist ydyw, gan mai un yw'r bara, yr ydym ni a ninnau llawer yn un corff, oherwydd yr ydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Mi gymrwn ni y bara hwn felly ar yr aelwyd yn fan hyn neu lle bynnwg yr i ni a'i rannu yn ein plith. Cymerwch. Hwn yw corff Crist. Bwytewch er cof amdano, a diolchwch. Cwpan y fendith yr ydym yn ei fendithio, onid cyd gyfranogiad o waed Crist ydyw? Mi gymerwn y gwin hwn, lle bynnag yr i ni, a'i rannu yn yn plith. Cymerwch, hwn yw gwaed y cyfamod newydd yng Nghrist. Yfwch ohono er cof amdano, a diolchwch. Gadewch i ni weddio. Holl alluog Dduw, diolchwn i ti am ein bwydo a chorff a gwaed dy fab Iesu Grist drwy'r wledd hon. Boed i ni sydd wedi cyfranogi o gorff Crist fyw ei fywyd atgyfodedig ef. Boed i ni sydd wedi yfed o'r cwpan ddwyn bywyd i eraill. Boed i ni a oleuir gan yr ysbryd fod yn oleuni i eraill. Cadw ni yng ngobaith atgyfodiad dy fab Iesu, fel y byddwn ni a'th holl blant yn rhydd, a'r ddaear gyfan yn byw i glodfori dy enw. Drwy Iesu Grist, offrymwn ein bywyd i ti yn aberth byw. Danfon ni allan yng ngrym dy ysbryd i fyw a gweithio er clod a mawl i ti. Amen. Dyma eiriau emyn 522 er mwyn cau yn gwasanaeth Gwener y Groglith. Yn Eden, cofiaf hynny byth, bendithion gollais rif y gwlith, syrthiodd fy nghoron wiw. Ond buddugoliaeth Calfari enillodd hon yn ôl i mi, mi ganaf tra bwyf byw. Ffydd, dacw'r fan a dacw'r pren yr hoeliwyd arno dwysog nen yn wirion yn fy lle. Y ddraig a sigwyd gan yr un, can sglwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd efe. Ni'n mynd i wrando ar y dôn na. Fe'ch gwahoddaf chi os ych chi'n dymuno i ymuno yng nghanu yr emyn yma wrth gloi yr oedfa. Cyn cloi gyda'r fendith, gai gyhoeddi unwaith eto os oes unrhyw fodd y medrwn innau fod o gymorth, boed yn fugeiliol, yn ysbrydol neu'n ymarferol, cofiwch ddod i gysylltiad. Dyma ddiwedd oedfa Gwener y Groglith, ac wrth gwrs y byddwn ni yn ail ymgynnull ddydd Sul gogyfer oedfa Sul y Pasg. Gadewch i ni weddïo. Ewch mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r Arglwydd yn enw Crist, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi yn oes oesoedd. Amen.